Kusuku lwesibini lwalomboniso wezolimo noququzelelwa inkampani iAtonworks, abasetyhini baphume ngobuninzi babo, abanye bebonakalisa umsebenzi wabo omhle kwezolimo. Elinye lalamanina uZoleka Dikana waseCofimvaba ngumtyalo ophuma izandla nonamava eminyaka esixhenxe. Lo mlimi unefama ebukhulu bayo buzihektare ezingama-50. Uthi ulima iintlobo ngeentlobo zezivuno nathi azithengisela amashishini amakhulu. Ndingumlimi we-veg, ndilima amakhaphetshu, ispinatshi, lethisi, ibroccoli, cauliflower, i-eggplant, ndilima nee-peppers, ne-okra, nebhatata. Ndina 50 hectares wendiyilimile, and today there were 350 cabbages seedlings that were delivered. Ispinach sam sihleli kwi-5 hectares. You can imagine, I've got 4 hectares here peppers. Kanye xa kusongwa inyanga yamanina, lo kaDikana uthi khange kube lula endleleni yakhe njengomfama wasetyhini. Kunzima kakhulu sisi wam, especially xa ungumfama ongumama. Okokuqala, i-farming business is dominated mostly by males. You need to prove yourself beyond doubt. Kubana, you can do even better than them. It was very difficult, but with a few tricks up my sleeve and a very I've skilled myself with knowledge in farming. I knew where I can beat my competitors. Abafundi beziko loqeqesho iLovedale bangungelene kwintente yalo mfama wasetyhini befunxa ulwazi ngeendlela zokuvelisa isivuno. uMax Rhalani nobebonisa ngezixhobo zokusebenza abancedisa ngazo amafama, uthi baneenkqubo zokuphuhlisa izakhono zamanina kwezolimo. Zon's Business Opportunities works with a company called Zisa Isisa. It's based in Butterworth. They do a lot of training, and particularly it's a cedar access point. So they do a lot of training, and majority and bulk of those businesses that are trained are women. So I would say 80 to 90%. And what I've seen for myself, that we've just established the branch here in East London, that a lot of people, young females, right, we've got products, exciting products, coming to the fold, and they're doing fantastic stuff. Yeah, so it's actually very, very encouraging. Umphathiswa wesebe lezolimo kweli phondo uNonceba Khontsiwe nobezimasele entlangano uthi belisebe bakhuthaza uluntu ukuba lusebenzise umhlaba. So we want to encourage farmers, even those that are aspiring farmers, to work the land. So it's something that we think that is our wealth. So our plans this coming financial year is for people to work the land. But we can do that if we work together with communities, because they are the ones that are going to work the land. Our role is to support those farmers into tilting the land, planting. So we're going to provide them with seeds, fencing where we can, and even supply them with the spring waters where there is scarce water. Ukuncedisa amafama ukuze akwazi ukuqala amashishini wawo, umphathiswa uthi sele beqalisile ukufaka imilomo kwakunye neebhanka zeli ukuze abalimi babe nako ukufumana inkxaso-mali. Ndinguyamkela Mchiyo kwiindaba ze-MPK eMonti.